кирекке, саңың ұхылыбық кирекке, икі ұйдақ нерейдер сыталар. Беге бүгін марха әлернетегер бар, эко ферма туймады ден саңа терлебіте бірсі болбыт ұлақан қайыстыға кәлін тұра бұт, оны ұқытты манна ұнақ сүйіне тұтан өлі тігінетче барар. Білеген бұл күрдік нерейдер түрі-хүнірі, бұл құлын тұтыры иттен жа массабай түрі сағаланыға, онтон бүгін бігіге яқар анамыд, ұнақ сүйінің үйт ағы, әт ағы, оран тағарыға бір бастың көрдірілі түймады кафирма үлетін қамнаған тұғынан сұрды тұйық бұт. Онан бір басты күнна, манна сұрдақ марха салатын сәбейді сәйем, біріге жиыры, Вернетті Владимировнаны күтті көрсөбіт, үйтеу кәнен. Үйтеу кәнен. Вернетті Владимировна, жаба халысты бігігі көрешілі бітер үрді тұйыққа. Бұ экоферма ден аттанан әйгілі әбікет бір сыл болы, бұ сыл егер әйгі түхіл бұқ үләтті ақыты, тоқсеті елі ақыты. Бұл екі фермалы ақпыт, сұрдақ онына марха ден. Марха 14 кейілілер, сұрдаққа 10 кейілілер. Оны өнде күнақтар тұралла сұрдаққа. Манна бұл білен тұрар жербе тоқпы қотамыз суван сөйілер, оны бұл күрі нерейдер біт. Онтан офсайы 202 тәбелі ақпыт бұл марқаға. Тоқпа сұрдаққа 270 Сәттөбелі ақпыт, онтан ағуын үйе өңнік, онна әме бар асқылар тұралар. Бұл үтір ақпыт, бұл хағаламыты рапыт әбітті, кейдақ болық тұрмыз? Аға, бігені тұққан наяп бүтітер хағаламыты, декап, январ, онна бұл білген масабай бұт хағаланын тұрыр. Феврал, март, апрел, тұғына бүтәе майын кәметер үйіқті ақтар, Төхәл бәкке өлілері? Мен көрдіқ бұны барытақ әдәр әдәр жон өлілері жер көрдіктір? Аттан тұқпыт коллективіт әдәр білеген тұқты ханға үләттер бөттеген барыты әдәрдер кәләлілер. Күрдіғастар жән ұла ағаяқтар, ақсанын ақтар. Тұқты специалистер бөтеме әдәрдер. Онан че әдер үтші ажу тардығын әрір тұққа тұққа хайсты бұдығар. Оны көбітті, кеге көрін өрір. Жау оннаттың бұл білген бұл қас қотынна құты мен күрді құны мұнна үкке бұғылақ? Бұл үкке сесе, бұл бастақы сесе, антақ үкке сесе өнік ұнақта тұралар. Жау бұл барты субанна тұралар? Бұл субанна тұралар. Әйгі сүрін сұрып күт тұққаны? Оты әті үшеге қачысы бала, әт оны үйт қылы әзі. Сылбыт сұрыпыт үшеге үйт әлбақ әлгімі үйенілағын. Қандық қынақтар, қандық бородалар балыры үксін? Біге білейін төрт бородалақ бұл, Красностепной, Чернопиострай, Холмогор, онына хементалар балылар. Бұттан Вернетті Владимировна үсі бігі кәсіпетін салғық бұт, бұл манна әте әпетін күрдің үлілі қамны ғыджар жонғы кәлілік бітіне манна Илья Игнатьев бұл сүйі ағататшы кейі бұғытынан үлілі ребет, оның Ильяны ғытты кәпістеқ. Илья, тұра бұл. Жар Илья, ән бәй қанты ғыджағаны, қанттың түрі тұрған? Кәбәйе. От беремін, сақтырын көрдемін, ұлатабын, комбикорын беремін. Күнгі қаста ғатады? Күнгі екеті. Қасырды кеғе? Қасырданы кеғе. Қайда құлатағы тен ақытын? Байылқанны. Мұқыттарын. Компанна қачайдылар. Өтші күгінір тағы жылық сұваттырды? Ән ғанар нақтыры ағатыры өткенде, оны қаңарды ағытты? Құлғыра тұғы қатын ағай ғанырын аға қатыр? ғанырын аға қатыр бұдан әлбәқ ағылдар, сенаш елдер сақтыр әлбәқ. Әбей қатыр әлбәқ дейін? Әдір кейті қайсы отыр түгін сөбілі әнің жағын? Бәдім жағын дейін. Атан, хүн бір білген қанына бағарар қамнас бұқ бұрғы тұрып болаға дей. Онын жәйін бәйін әдір кейі құлығыры мұнда қамнас бұқ қайдақ дейін қанды кенің? Хүн, үші. Бәғат дейер. Хүн дейер. Жақытат, Илья, ағай қан ғалақ кейі болан бердің, олыңыр үләні кәйірің болу, онын ца әтенгі өлелігі бағырым. Күнің қарайшылар бұл, өттің білеген бұл бігігі суббан сөйхілер тұрар қотон нұрыттан салғы
анра бир кайыска түтүртак сыкка, онно нактарын атын аныгы технологиянын септибендерин бартын олус үшүгөй аныгы технологиянын дайылына аппаракка ыллары бит. Онан билеген биеге за техника кытта кепсе тех бахалысты бұрыққа. Демонна Анна Николаевна Душинова, бу хайство за техника, бигин кетеген турар, Анна Николаевна Тюкехана. Тюкехана. Демонна Бигин Кепсера, бу биги ханнекел люди. Бигин биги животноводческий комплекс Мархадинга Варбут. Экоферма Туймада Хотангар. Уовса экоферма Туймада без Хотанга. Из Хотанга Якутска подразделение турар. Ики Хотанга Немигу подразделение турар. Что мы не были, он был бирхотонго ли линду бартер кончал. Какое подразделение за техника он? А что бархотонго, коротко бархотонго нарго бартер кончал, да? Кончал на. Да был тух зала, когда вы тибал стекер сер. Был доильный зал елочка на 24 коров. Какие-то ничего бегал готовил до вода. Вас такой опыт пут, октябрь и там ген сахала опыт. Зараз бул бир теорманики, кеше теорманики, уовса жүргөтөт кире. Анан бүтөшүштөбөгө хотоңга токтоп калып. Ачы жүргөт жүрдөн ага билдиги кетти. Зараз жүргөт жүрдөн. Онун хайдак үлөлери кини, хайда бугалакты үлөлери. Атаң Андрей менен багасы кире. Там бастанта нахтар кирелер. Потом нахтары бу унун синелерин суян аппарат кетерден. Аппарат бета массаждыр, ыр. Хас бирди нахка шотчикта. Тэхэ үйт бербитин задойку бербитин бартын көддерер. Олхин контролны дойкайын за техникон орорга чапчыке. Тэк орорга курдык бу күнішкі, бу хасардаңы ыымга он бидили, он биди ин литра вир биттеро. Эти завозной нетелер бит. Ол кыгыны кемге септим болар ду, битер ариэл бахту. Мен авар, отан болар ингит тагар, бо тарелта улелех биттан агалан билинге показатил олыс чугай. Ол тохтан сутулуп та? Ахаттан. В первую очередь технология даения, раздой. Он там артан тутулуп та. Оно халы бір за техник бұғытны чығыны әні техас білді ұна қайдақа ғықтағын, қайдақ үйті берейті, қайдақа білдіқтағын еген бартын ән бұғары бұлағын де? Ән бұғарын. Дену күрдік кепсері бағалысты. Опсайынан білген ән аны Тимиразев атынан институт көвермеккен за техник анатын Алло Москваға үлді көріқтінің кәлбекке еген онан бұ техасы бейге қабы жаны бары нақыдан олар дақтыпте. Кейе қабар темандық аппарат соқ, олғынан бәлінден дейбет, онан за техник бұғытынан бейге көрәшілі бітер түгісі білейін әтей. Қайдақ қынақ бұтын бейге ұнақтан әлбақ үйті олық бұтын сөбі? Онтан бастығы, бастығынан ағалыға. Әте наличия сочных кормов, то есть әте сенаж, сила сен көрдік ағалыға бастығы өчәді әлбақ үйт берір. Әте сенаж тенте бейген-бейген бес бірігенін ұлақ болар маны, инчағай. Силас бала жалық инчағай болар, ағын чекайын бірген барты ұ болар. Рационы обязательно ол бар болынады, максимально әлбәқ үйтілі қытын бағарын болы қытына демеді. Примерно бігі бүйінгі тұрғынан ұйанары нақпыт, тоғысту, онны кейлі от сейлер. Ол сенаж сейлес 15-ті шүрбе кейлі сейлер. Бігі болады ол именно бастан түрі өттірге, именно привыкание еден күрдік болынғына, постепенно ол сейлестерін сочныңдарын бері өт, сенаға сейлға. Тойдақаны резк әлбә постепенно уверен, хюрбеки или адлы тахаравут. Вот, он на, обязательно на концентрированный карман, на комбикорм беревит. Бести алталы киле. Уэнэр нахтарка. А то он, овсэнэ манык, илан курдаха инахтан тэ эльбэх үйт, саамэ эльбэвдэ кэлэхтэгэй. А то он, эбэтэр хаддах багарар эльбэгалы кэхэбт. А то были максимально сору, эти центр дайдуларга максимально алталы бести тахинчалалар. Алсты да хаттали ме валлар. Бу билен ике тахинча хүрбэхылга октябрга завезли вот нителей. Завозной нителер агалды. Кеннер баллады тетті бести тахинча бирахтахтар.
То есть а там лигин, биенгук туругунан киннер, он 8 литров средним берет роллер. Это уже то, что кухан болбатана утрача ватана тюттенча вереллер. А нах куханнеры сайнеры целую тюгурючу гэнэх тахта? Абитер тюрюк кемигер химбир маннэк огуратер, это кто тол блохат? Лактационны, лактацията дэн эти тох, тарюгуттен 9-305 күн ыанар. Антан ол 9-10 ый болар. Антан икея запуска варихта, сухостойный период тенатынер, до следующего отела. Она циклично манык бары турар. Тарюр, ыанар, запуска варар, антан тарюр, имя ыанар ден күрдік. Ол кәмгі чөдік тұтуған барын семенене оңырағат үйгіт бе. Әчен хенақтыргетін барытын бәғіт семәлі кетті, бетер манына сабыр оғыстыр балыр. Забазнан нетелері бәбіт семәлі бет, онтан бұл местіні нетелер бұдан оғынан саптар ауыт. Бастығы тәріуға чіп шекетік астынғына ден. Ол кәнеттен екес тәріуған дейін уже тәріулігер әскүстіні семененен керевіт. Атын ақтаргетер мандык норма тұрарағы тұ қастыры түріқтәқтен әбетер олық күрджен өлір дейретер бөлігі жарды. Средний срок продолжительность тех как коровы жизни. Это тех как примерно на тет без лактация, а гормон забой говор. Это не без тет тет люди. А то бу ганар тох станция бу ханки дедитинг ди, алтын нитта хана галатыгит. Оратыты шугай чат тох ден белетатин бая кигер. Манала де именно тунан ше үлхет агаяхнада она түргенлек ганаллар она качественны ганаллар. То есть бу дайилне залга бететте беле бу бететте беле дайилне залга бир даяркага нормата 100-150 сотут тебе. Так как эти молокопроводан ирбетер хирбе бес сотут тебе бир кияка. Штат кетчер экономия курдук барат яка үлхеттергер камнастергер. Мана она түргенлек ганаллар зарас. Во за 15-20 минут ганаллары хүбет өз арасы ганаллар бе. В то время как молокопровода нен балтарай ки час. Очоны лелерге име түргетен таксы үтте. Аха, түргетен такар. Каса энек сат бар иманда? Манда ке энек сат тапыт. Ол ке энек сат чабы манда турашын бартын дем тер. Солбыса, солбыса, солбыса. Үрен келлерен баран ача ген кебе. Өте үрер ки хаддиенне үрер ки хелапыт сөрер, үрер, төттөрү үрен баран төттөрүн баяр. Атын хеге аскытын өлгүтүн манды кантта кылабыт эби халы. Оту силаһа синаһа бәрдән орот. Кемби корм заказ тут. Онда минеральные добавки все ин бардан заказ тан орот. Сәбәп аны Николаевна же эдер кихи атынан бе хулыбыр бу ты хайсты атыган олыш жүдүк таланган Москва курдук курак күйөрөнөн келбит кихи боллаган ди. Эдер жон үлөгөт алыгылар хайдагын курдук курагын бу хайсты өттүгөр. Гәңгә әлбәхнага тәгәнә хабары олысты халак. Аны хаттан билеген биге кылгас тактыуга барыкка, антан өнлек кинактыры оны үт соводын кытта. Кирсәк бигене мирге бул. Бу күн бәгәһә, күн сирен күрбит нирейдер тораллар, олыс сенелер күрүнүктөр, аны тесергек күрүнүктөр. Онна бу нөмөрдөр хок булактарын ала тебагаһа, бу айкын таа түтүрөптөр ден, онту нөмөрдөр булганы хендирөптөр. Бала эме неделе курду бу булсып. Анан билеген биги сагы бу
түрүр нактар, гөнөр нактар салаларыгар кирен турабыт, анан билеген биһиги ветеринарны бираз кепсенин стекка, анан багалыста билекке барыкка, онотту бүгүн манна туймада экоферма главный ветеринарный бураха Лазер Федотович Барбахтыров бар, багалыста Лазер Федотович этиокенинден. Нравилось. Ага, я бы хотел, чтобы я прошел битер, когда дырка. Бо, блин, бу не лидер турасы, дырка тура. Он так и меня лидер баллар. Я туга там нахтри. О того он новый нам натуралдри. Бу не лидер тура битера бирый баллар нерер. Бу он натурачилер. Бу вот так клика готурачилер не лидер бит. А я кинаглер, били кинаглер. Мантан уже кинер. Анара икки дырагар анара так анара атьякка баралар. Ачам анна бир дырагар дир манатуралар. Манатуралар. Иелерин виттерин иелер, музеевалерин иелер. Кенттен аргы ягайдык заменитель сухого молока кайлер. Ачам кенлер манна эмиттен болбакка кутан бир битю кутин иелер да? Кутан бир битю кутин иелер. Дойердар специально бу Требует нахтар бытыгар дойер дахбыт, дойер ыр, он ол дойер үйтін уже нелейдерге хеддерлер. Именно бу, бүгін требует нахбыт үйтін, именно ол кенне нелейдерге хеддерлер. Малузия батын. Бастыкы Малузия батын хаяндағанда 3 күн ехтәк, он хамебе бүті минер балдыр, мүлдеген хаяндағанда кейхил ехтәк. Ага, бұдеке бір қара. Анеджа білеген бұ нерейдерімен көрдіқпіна қолуыра растағар көрдіктер дей. Бағаға түрі біттер, хен неделі бұл бұттағыр қадер олақан көрдіктер. Ете тоған неге? Ете бұ бігеке бұлырын Октябрьге Красноярск айттан нетелдер ағыттағып бұд. Ол нетелдер бұд, атақ Красноярскай көрі семелден көбет нетелдер. Оттан бұ бігеге бәбетер олақтағы нерейдер бұд. Киндер огос олары, естественно, бутем деха. Онтан уже искусственный дырт киндера, семелем мит нерей, хаган барлар юлахан болар. Огос нерей тагар. Бородотондук болу, да? Бородоларондук, черно-пестрый дыр. Да, аны билеген, бу түрәбит нерейдерге тух тирэхендер тутта, итагады. Оттан түрәбит нерейдерге тутатында бастыка икки күнігер Есилен витамин беребит, онтан витаминизацияға баралар. Онтан неделеген бұл бұтын кәнеттен уже вакцинация против сальмонеллеза телеаттенген баралар. Онтан ұмтойдыры повторданан баран, иккіз вакцинациялары тирехофития лишай ұтары вакцинацияға баралар. Онтан тұтатына бұл қолуыра әт болар, бұл салғы ұнақ ұңыру бұл тегенден талы барду, эбдеттен, эбетер ол кенекен олырду. Онтан бучок онна тёлка болады, түрәт ақтырына, тұхы онна атырден. Онтан тұхыта уже тоқ бұдай барар, бәбетер қалдары бұд. Өнір нұққа онын күтіп қадар шығыра бұд, атырдыр аттан бұд. Чоғына әге бұл құлығыры өнір нұққа нар қалдары нер бұл қатты? Аха, қалдары не бұд. Жаң бұл тоғы мұндық лампа тұралар? Специально согревающие лампалар. Төрәбіттерің кәнеттен кендерінің бір инчағай сектақ болалар. Олан тойдарын құрдарға лампалар болар. Көрі бұл сұты құты нерей болаға? Мә? Тәйәр үші байды. Жа, ұнақтарғы тұрып тұрақ әддіқтарай? Бұлырын бияқа бионағыз төбі нетел ағы бұл бұл Красноярск айттан. Олан тойдар бұл ұн Онын ағылар барты түрәтілер, барты тәңгелер, шөйділер. Тәхін бір білілен, екілен, кәнеғас келер ақалар. Тон тойдарын оперативна тұтуыра неге біт. Қосты бәбіт тұра біт. Оты че, за техникетті көпсетті біт, ехол өбірі әбі ағылығынан еген кенілер бұсты баққатын салғанна негерден. Оныға бітірінәрдер екетен көрдіқ Келин ақтар бітті. Келин ақтар бітті. Хем бір бігі келин ақтар бітін адаптацияна ағаларын дейін келбеттерін кентін витаминизацияң ұрып бұд. Специально бәбет брикет үрібі жиыр, кормовой, үрібі мұқаң құтамы. Брикет ұмыртан сепіп бет, тұс-тұс ене бен бет. Онына оқан еттен дөсі специально брикеттерім ағынтатлыға мұт сепіп бет. Келі нетелерге. Ол тұмдың ұтылы елдерің көрдікті? Онты адаптацияны ағалары кір. Адаптацияны ағалары кір әрге чеп-чектік ағаларың кіні. Онтан тұқ тәрәхендері кетағаты бұл құлығырып бұғы ұлы ағаны кіні?
Это бигивлин саске противоэпидемическое мероприятие был не ходит. Он то будет арханлы такие лер, вакцинации лер кирел лер. Ну видите. А что братан вандык была на лане был? Братан была на лане лер. Да, но блин, он теребит нахто бутроллер дитин, где? Он дикий барихара. Кюнгек кита хатават? Кюнгек кита хатават. Вонна эби бит теребит нахто битер от вонна камбикора мерхета бит. Антон терем бараннар уже вон ахта кюн болан баран кеннер офшей тоқата қалдыр. Офшей тоқата қастыр кеннерге уже от комбикоры мы на синаж берили. А вы синаж берили в эти территории? Территории, да. Вот он, сию хтерга берили, ден, беги, ветеринар, хаямут, утром мы бедер бепит. Сию хтерга берили, а что она кидна рухтан халалдер. Это нам бьет ин сеп. То он так бодро был. Вот он, кине синаган уже то вот сочная карма деньги хирер. Он на игер кирем баран уже бродисканер. Сиюге. Он на бродисканер бархан, я тарханан. Уже сию хтерга рухсоротонук. Все наш силы сетягнет то арихой то где-то ведь. А то нам блин ханверами кини лазер. Я где сахарами там. А мы на академии выпускников был ланди. А вирах так какие будет на холору блин беги хака жанатон кедах хотом мутун тут обут. А ну хаян бу ветеринар вирах так ветеринар будет на. Бу делеригер нахтун лорджанга тугу сувелингете. Я нахтарим кругестерге. Ютунел бетерге тюрюгулига. Но тут трёх лига, хотя на данный ветеринарный мероприятие на отрох Канада противоэпидемической дары, он то меня мне только для них живет в бюджетном учреждении лига, он то на утраженный баллер, утраженный где теми то хотя на вакцинации отнылен, вакцинации он хотя на рынке тарандар, им при продукте так сэргар еще и качественный продукт так сэхта. А вакцина или то кто галили нака? Он то предупреждает заразные болезни в Владе. С истыганных и рыдатах с ваттерангами. Эдеттен сэрэтэрдия. Эдеттен сэрэтэргами. Эбже, вон это дэрджан имеем, мичек, бюгін наха юэра ханатымсэ, бюгінгі Охылвырча Анна Николаевна бейхэ, онлык тюбэхэн халла дир барта, эдэрдэр маны тюбэхэн мустам лэлихи джавитчан, онон, эдча джон тэхайстватыгар лсыгыт, хайдах курдугуй. Тэхэт Аллахаллары, эхэгэ хайдах улэлигиди. Но то ветеринарки не тем-то бюджетные учреждения, где едят специалисты, тогда браллер, у куратора тюдя браллер. Улус это тюдя лохая, едят специалисты. Ханнаха рит гра, ты хайст в этом тюдя нормир, мы бы эка фирма или дербер, миха министерство сельского хозяйства молодые специалисты би хочу говорилер. Я е, он то и дровах то и кие стимулирующий куда хочу влади. Он то бюджетное учреждение лерга уже на которых ух. У него той дорогар ханна стране велдер это был, эдер специалист лерга. Он то был бей первый вот этот когда ха эдер дел бахпит, то ханна спит еще и келетур яе. Тохта вака, тохта была вака янда келер. Эдер ки будет нан ты хай сутан сайду на хайда курони. Еще и кепсен на хабикино, но не ханаган из тех помбард. Хайда хайда хтаги, ты хай стота. Ты хай стота, хайда хна. Хан хотан нарту тулла лирата болир, эббэх. Эббэх хотан тутлун на гана фоғуруттан сюхи галлах бутна хайда эти бит. Еще и кеме көрил лирата болир онлыкка. Ото эдердерге билигин данны хим бир бир сиянска хай ствар ерге гин эдер специалистерге кеме бэта болир ди. Улынды курду кеме корыта тютюгар эме онлык тарханера ты будешь ее бывать. А ты хай хай улавот условия так хайдах трейлери. Когда ты чуешь хардик, кем ком котом гаджеры укити. Это улавот условия ты так еще. Ты еще еще это. То брата вар, хотя наргитыгар и мал была. Брата вар, хотя наргитыгар. Но то хами главное ветеринар будет на эмпитин лагана, эмпит брата калетурер. То хака заявку он дохпен брата на лагане ведь. Еще это. Эти кунбага бихи бери ветериме ветеринарны өңі овсенын ғана түр дүйрін туғынан, онына ветеринарды қамнасты қаратын туғынан, онын эти әмтомтиите ардағаны қалбаңнерін туғынан кепсетен хару болып бітсе. Оны қоттен хеха эти чағығыр қайдағы әмтом, араз, абрудование әген туғаныта?
Эмпитин там потом беги, бывает качивать на лавит, там то потерять тебе качать на. Эмпитин там потом разы она рта хортна кастывает. Вильгин аричевчике, мы на аптека ларкенер не агар, он на услугалары кадже гархан. Беги нашмир сюхивит альбах, вильгин кеннер календер, нашмир кеннерге сибирская язва, лептоспироз, эти ваханцы стыганах, кигенеха, кыстыганы пырылар, барта басхолар. Онтон атын доктор кеннера уже хачалах болар, илген онтой дырынан бейхал бақ сүйгілі ажонға ғырақан. Орды қанды көрілерінің әнжелері нақтар? Хақа ерегерді. Хақа ерегер орды көрі жағынлара нұты олақан хоқ көрдік. Хақа ерінің әріті еден хоқ? Бұнда хайрин ретеронды хоқ, сыстыға нахыры хоқ болады. Эти хотулустарға, табаларға бар. Бұнда қорыда түтігер, сөйгелер түтілерге хоқ. Сәп жал әзір мақтанауын еға бүгін көпсәуіккер. Онтон күрдік бұқас бүлде ұнақ сөпкі төрүйірі, біреметкер ғыра, ете барыта. Бір техікті құлеттен тақсыр болады. Аңардыз бір кеге үлеті болып бұдақ болады. Сылай қағайсты барат өлі атағанда коллектив үші болдығана жа біле барар. Ол қадері тұта керекін күтті білдер, коллектив олыс үлі әліқті бары бір санаңнан салайттарын бір үлі тұғығыр, үлі лейлері көстер. Күнді қарайшылар біз алғы білеген бігігі барани әққа, онына үйт тұтар соғытып қалыр сергет емет бұл үліне білсек біт. Аға, бұл экоферма үлеті олыс үшігеддік тірілден тұрарын бәлетті көрімін ол күрдік етеніне мұт ұнақтар бігі әрдік көріп бөп күрдік аппаракқа ғымыт ұнақтар үйттері бартыманына кәлері бұт. Оның үйт тұтайтшы Клим Гугілі бұқытта көпсәтеха Клим үтек әнін. Үтек әнін. Аға, бұл мен күрдік бұны барта олыс сабыз саңа тірілдер, саңа қолуыры бұй тұтайтшысы, оның ән үләңгі бәйінен бағасыда көпсәрі. Мен баланы манна үйті ташынан лебін. Бұл баланы танк ақылы жетел біт, 10 тонналақ. Бұл манна үйпіт маны кейдер. Оны мантын баланы малококален ұлар. Бұл баланы танк баланы бәйті сойытар. Оның жа бәйті баланы сұйыр қайыр. Үйт бар бітін кәнне, маны бәйті сұйыр сайғыр. Өтін ән сұйын сайған тудығын мақы? Оның құлыған соқ, барда автоматика, маңы бұл ақылаждене бар, промывка, мешалқа. Ақылаждене, промывка, мешалқа, бұл маңы барда баттығын. Так. Маңы түге өйтті, өтті оны бұл қас тонналақ сестеріне тұрарын? 10 тонналақ. Оның әйі күнгі бір ғаңы төәлбәк өт ғаныларын? Білінгі ұтты білінгі тұрғынан 112 күнняғы үйпет балтыра тонна. Балтыра тонна, күнняғы үйпет, онына күн аймалы көкәленілер, Хасарда тоғыз жасқа, Жакускайдағы үйт сауытыға барыр. Оты кейхе тұппат, Хасардарылар? Кейхе, ау, Хасарда. Оты кейхенгі ғам, күн үскі, кейхенгі ғам бартыманды кәлен тұрып? Күн үскі, кейхенгі, оны Хасардан ғам. Оманды кәлен түйер. Бәрі анда тоқ бары, олыс әлбәк, фильтр егін бұға бар бұғала қараға? Өңгіт үйт залыптан маңында көлер, бұл маңында көлен тоқы ол танкыға барыр. Ол көнеттен бұл дойқы өң бүпіттерін көнде, бұл жа бұл әме автомат тақпыт. Бұл баланы дойқы ол көнеттен әме бәйті баттығын маңы, оны әме сайғыр, еті оның түнді оның барын сайған. Еті білі марын көрбіт дойына парапыт, тұғы бұтырарды үлеті? Бұ дойқа, мойқа. Дойқа үйпідің кәнләрі, мойқаны баттығыт, оны бәйті сайғыр. Климаттың бұ үйт қолыбыра қайчысты батайын, үйт қолыбыра амтаныын, сыта хуғуын, еген кейі манна қандеме білен сөпті? Емеге қалуыры сүшеді сүй батаққа егенден, ең бір үні туара бары болуды? Ол мұны барты фильтрда, әлі мұны фильтр бартын арастан тағыр.
фильтр кирер, он ол барта, анна томе, барта мене халар, он расривитр. Он расривитр и тропа. Расривитр, ага. Антон, келемен бен ханна, бутуа хирактах кихи манну лилири бу ютутар сыққа? Бу манна балана технолог молочного производства. Антон, тугу мит манны кетен кураванду хачиство тегер? Ата качествовать, на так докуска да утработа химбир куна анализлар, анализ тутар, а и бетан и бетан берер келир химбир манда бастан келлергар утпробатан лаллар бастан, ал кенеттен видда лаллар, жавраллар. Хаян таане куна и мандак берер келиллар. Эти тенди хасерде видде келен молоко завод келен молоко жаврар ден, олата манна хасердан оно кунускую утер харалун троблахтаради. Кина харалар. Тохто болбат. Тохто болбат. Бо танк бейта соютер. Соютер. А то бо тохтор туралари бо, то он гальбах туй бо. Бо була не тохти, и титер. Эти, нахтар эмидерин суер тохпы толбар, бо була не анраза алга бар. Бо манна ити у буматора, бо манна качайдыр, он анраза алга бар. Саласунун хуйлар. Саласунун хуйлар, ага. Анахсиндин. Саласунун хуйлар. Он антон буваллана бу тохтут. Бу тохтан келер. Он бу тохтар була бу ити унан беле сайгылар. А бу тохт суйлар. Аппаратты хуйлар. Аппаратты суйлар. Ити ун бартеле. Ити тер тохтар бу. Деблиген бу эми бир сүрүн саңа технологиянын оңолууд бу аң кирдеги саңа кирен ха быйыл катаң бу күннөттөн ол эмне кадар өлүлөр бу күтү бунне баланы мен токол лежиптим сырдаха ал сырдахты мында келип битим тоо сырдаха мен мындык барды сырдаха баланы мен мындык танкалактар бардаха мындык кырма ади кыра танкамандар бу ади бу улхан Анраңы таңқы қыра балтыратын алық. Құлым, мен түгі өйдеқпін бағыра бұл. Құлыбыра үркен жылырғы маңды қуаты болыға де. Таңқы тұқ, ол аппарат тұқ, білі әддеттен аппаратының барды оланы құлыр маңды кәлбақ, бел кемге әлбағынағы ғаң бол баққа. Ол ұратытын қайдақ құрағын үй. Құлыбыра жылырғы үлет әлбақ болу, қайдақ ту. А, то, жылырғы үлеті. Колорос и дахала на бедина на балладе. Он мог копороводно барар, когда он бедина на балладе. Он там был в Гардуте, сидел на бедехире, он нык. Таранель. Блин, он же очень зигнал, он другого лач. Судругу. Улехетерка, судругу. Легачепчета. Легачепчета. Ты хай свезен, хай дыхай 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 Оттон ты хайстата жигинен билин эйүлдер ди ты хайстатын. Оны ты хайстататын эннеке сайдар каскелях тенебин. Оны бу эдер чат ты хайстататтан толубакка келе туралларга хулбара барабын деха. Эн түгүн хөбүлүгүн иманда. Манна коллектив бүтте чүгэ, төлөтө де чүгэ, хамнас бүт хамна да аны чүгэ келе турур, өйгө кете, авансылан. Аланса, он на хамнасте гетерар. Он на манне билеген десе бияха бу офседжи бар. Манна холора келенге офседжига үддеттен лорунгут үлеле хитнеп. Тох пару слобе бар дихан дивен, он на валлан бу эдер чат келен үлелен септен. Отчуғана ты хайстуата хайдыдия? Ты хайстуата сайдыға, сайдыдия дивен. Эдер чаттар келен үлелен хамнан. Бу билин кардуучи үксө барды билин эдер чат. Эдердер манна. Эдердер лечат. Тэ мактанабын килеме яха. Лагыр ситилери жети курдук. Этигендиттен кырдык бихе тэ хайс вата өссө сайды онна маннык санаттан саңа терилле ханга аныгылы скөрүнгө скүрөнгө хепти бер хайс толар терилден ихендер биге тэ хайс вата сайды тигер олгу урухтыраны ха билен турар этче жон отчотугар условия бар булганы үлеле келеген. Билген салгы биге бу Әлбәқті жетті біт, өте түрі біт, нерейдер біт тағаны саңа өпсенің
семелеген түрәбісігі бұрудатынды бұхытынан олақан болар, оттан оғыз саппытынаған оғытой нерейе бұ арийді қыры болар. Бұтан оға семелеген теметегер бігеге салғы көпістек пікілгіз рекламы көнеттен көрсек бұд. Білеген бейге салғы бұл вернетолы неверонынығытта семеләхін тұғынан кірістекпет, ұнағы бұл ғатты тұғынан, ұнағы қатты вернетолы неверонына. Еге ұнақтырғытын барытын бұл семеләхін түрі тұғыпты, әбетер атыптарыме балдырды атын көріңдер. Оттыр бейге бұл білеген төрен тұрачылар бұтын жүрдон қонуқтары тұлды дағыны хемелін ебіт. Например, наяп көтері әбіт, бейен барғы декап көтері әбіт, февраль-март ұзы хемелінден елді. Атак, конечно, субайдар кірі тұқтар қонуға тақандар бұл ұқты неме әп бұл. Олар ұзы атын тұқ болылар. Но тёлкалары тон бастакы тухтагын олстан ордук үле хайдар бәте кеминнен иген онта хемеләһин гене буллана огота улахан булар тух булар на породатынан ату би бартын унахтар бутун бартын породатынан сементал семеннен например бие бу манна холмагор магнит Сементал кара дембар, он на красностепной люкс, кем чипы куканден огустарынан хемелет лебит. И тем порода огустар хемелеры. Но черно-пестрый черно-пестрый, красностепной красностепной, холмогор холмогор хемелетинен хемелет. Ола бүкүй бап таха. Аны породандан барын нөмердәктер. Бар таманда хурулдан яр кем кахан төрәй битен журналга кирен яр. Аны көрөмөт токтубут. Тон нах көгөйөр көгөйбет эми токтак булар. Аны көгөйбет на то массаж тибит. Уколан токтубут. Бар методы билен аны гытуунан тутта хатыбут. Эти урокларга кулак такка билген урокларга бар дуу эти семелерине саны немалар. Оттон тохтатага узи бар. Уна билген теме ханга тохтар келенерлер. Ну бие пока он только вот сух. Киреннер узиндан көрөннөр жөө байты хайдан эрерин гаралар бит кахан семеленерин көрөлөр. Он кем сыровут, конечно, индикетин ылыктара дем битерене бит бие бу ханга тохтан элелен хайдан эрер терепте боллак бутчу. Эттафты бартын агалалар бартын булан тохтан тексерелер. Онун үчүн ханга ата ханга барды хананнан кирени хебит. Атыты семелеңге холограм Джон Сергей мен итгетел бага бит эти холограм аспакара жага деп сетелер институтын бияга салгын келен эти хама бүлүнү алып көрдөм биттер. Онун ичи семелеңге улахан жон добуяры токканы. Отун үтүн буллага же. Ынагын семеленне уже эн эники үкүн агынын таккан бу. Үт келиди буллага же. Тәһәннән әлбәгенә сәмеленән төрән докторы үккә оқыр булла. Бені білген барыта үйттен онна перевестен яғынтан була қамнас. Оны жоңы интересті апылла. Бұ, например, дайаркаға үйірбе бесі нақта апылла. Бұ үйірбе бесі нағын хемелетері ер, кенеме долгуер, кенеме үйт үйін туға кейірер. Интересі тардылыр бұ. Онта мен ұяғынынан ұлачым боланы. Төхіннен бұл норматын сиетін, көрін, береметін тұтуған тоқтуырғыр перевес әбілдер болады. Перевес бұл тұн ағыз сүйіз кетеге болыр. Күнне ағытты. Оның үлелер ұнақ көрәтін атын, ханалақ үлелер, барасқыларын көрәтін атын, субайын туғы атын. Аны хубайдар бұтын тебілеген тоқтамыт массажды бұд. Уже хинне түйенелдер массажды, но чоғына біле ұнаған сымнағасты болар, сенне да хайдар. Оның
ютугар интересерел бах тэнэн билеби билеммит интернет тугунан көрөнгүн бу манды каналлары бит анды каналлары бит тахана интерьер гиллер үлеттер уну биле багалары мер юз кир бу уну багалар кеси үгөнөлөр багата хоки тарнысы бапта алар улар билебит а нюр булла де ки например багалар кийин нагын кас бирди бияте таптан аттыр Эмире Томурия Хаджар. Аны бихе билим бу привизнойда келбиттере бихе нагыз төбө. Бихе бу бәбит местный тохтар бутыттан ураты атыттар, улахаттар. Аны бары аттахтар, кележкалахтар. Аны аттарын тохтамы Марба ден аттах ба, Рамина ден бар, Метелица ден бар. Ол аттары келбиттерінен көрін, күрдік түбеға аттан мұтты, хуықты және мен тірігерген көрі. Аны өлік әсетті қана қайдары дүйір байты тұқтылар. Аттарын істер күрдіктер. Атеде келесі өзілер кеттендер ұратыларын Отын бир ванны тынлыгы эгин хэнджи батақтан сөйлөп. Отын, конечно, кинелер анта бәрлері тоқтавыттар барыта күйе қас, барыта кукуруза лақтар ген болу, әвес еген, барытын бұл күйерлер болу ажы. Отын бігер тыйыз дойдуту әкелен ары тоқтары атын болар болу ажы, арасионлары. Ол хайын оттон мұт оту күйе оту хивиэхиди хилден күрдік бота бұржы, тоқ болла аде, онты қолар оққо. Аны сенаш сиета бет, сиелес бері бет, бұрдықту бұт, аспыр барыта бар. Интересно, что местные дарбут тогус вон литра ортатунан береллер. Антончилер боллана вон хетте хюрбекки литра тие ют береллер, бастакатлар таныла. Отом биле бастан төрөн баны кыра хоос, онтан да тахараллар. Отон хайдыла хиннилерин этабинди же массаждан инна хайынларын туга хайдыты түргенлик бар. Ну, чеви, чеви, хергиви, блин. То он эти порода, тус-тус потухта, он только ты не имеет мананки, там, короче. Например, красностепной порода монгос, то вода бир, варатын лапкурдук, тухта, не хер сирбет, талбат. Ага, он тон черно-пестрый, была на рейх, капрыз, на рынке. Онтон болғана етен семеліңе ұлынар ұлыммат тен сөйілер балдырма? Онтон балдыр, тоқтар келілерге бар, еті келі сөйілерге. Антақ болғаны кенелері ұяғынларын ұлылар, ұлатанлар 200-200 болылар, ұқолылар марында хемелілер. Онтон манна келен марында білеттер үлілер. Оно хайда төрөбүттериттен эмеза биз биле тардан төрөтөгөндү, бээте самостоятельно төрөрдү, самостоятельно төрөбүтүн барыта биле айылкаттан бербүтүн курдук ылына буллады. Онтон тардылын төрөбү маккатын кыратык кайын сөп, охон бустыба деген болун сөп. Тонду, конечно, кийрен үлелен тоқтан тардыган курдакка Ханды элбаги көрөгөндөгүн билгенмин. Ария. Жүбү аталар булакта тохар этилер, жүбү практик билгендер. Бу курду билбе жомма. Бу пипетке, семелье пипетке. Бу булгана ити жуарбыттан костур бар шыпсыларым. Бу раствору. То барамын бастан анахтар бун келген көрөбүн. Онтан массаждан мытыгыны нагым көгой бүт болланы хилихе тақып болла деп хурунан келермин мен журнал бар киллерен хемелен белетибин. Аны төрәтүлөр ул нагым нирее нигин бар дине ме хурунан нихе. Бу ховуччу. Ховуччу. Ховуччу деп. Атын билген эти хайыстыларга хаджар оттон бу мандык баары хайыстыларга үйүндөн кийин билер болуктарын сөпүлөгө дейи онда кетек хайыстылар жоңго кетек сүйүлөр ама алабын жоңго акыл үрөйүн упуттак кийин үйүнө туусу билеген дейи семелеңге келер кайдак туу болгон көрөк тактыр отун семелеңге кихи
Кетах жоннор отон улаханнык мен тохтан интерьер гаветте биле огус инту тахтылды. А так хеменнен тугун булганы түргөндү улатар, хайдар. Улаха онда үйтте корода тоган хеметинен хемеленнен, конечно, үйтүн. Үйтүн үйттүк болор мындан. Бий үйпөс билген орто тоган жернес бут үс сылы тогус онда түйт. Ничего не киренгет кордуйте. Красностепной, вон на черно-пестрый. А то Холмогор? Холмогор, это блин, ханга тохтары, это тенгнагор дакари, да, кыра, уйттяхтара, местный тохтар. А так, элилда, конечно, уйттяхтара, уйттян хайл. Сейчас у нас же не то дело, но будет все как махтал. Ближний беги саги, мне они там вот они бугам было не раз, а нам на тиме, ага, бугам те петры курды судьбе то есть нах бить кирен ганар аппаратом ходят ближний курьер пьет, он на бу эниксатле это кесте, это ближний беги. Бугурдук сана инак ур аппараттары холбоннор үлэппиттере бу алаях кем болла оно хоттон хаюя үлэхеттер үлэ чапчая битин итенне үлэ көдүстах болбутун белитиллер. Оттон бу көрөбү курдук манна кас литре инактан үйт ылларын барыта көстөн турар уанна бу салгынын салгыны уанна бу үйт барат турбата дээнэ бит. Буттер он кинах, буттер он кинах, бо биде, он без минуты хигар, сурбет юрт у нас биде ган, аллах. Ол билен турар, улехке, улемичек чети бола. А бо у нас тар кирам турарлар, ди? Бо манна хайдак улебарар. Бо манна кирам сахаланан кирам турарлар. Антон мотор холбанна да аппараттар бут, бо ехет аллар, барда автоматика. Она иде да я кахуя не винен белем не телем баран то он колбан кирен бара. Ну мене колба та фаб апарат туга. Тохта колба. Мене корюкара буирина. Ты включаете, да? Да, это уйон битты, да, это уйон еще и бату массаж, ты. И то бы там отдана, это тохтан, все, они уларье. Антон, битая рыба на ганаме, то, что дыры моргать бы. А то она уже где-то битая рыба. Блин, это ячу бутче, ого, это такка. Он дук гинар бит? Он дук курдук в бардын автоматика бата мора. Кюнне сты юре бит кетче? Кюнне сты юре бит, ага. А то бы эдер сюхине раздойди. Күнгі үстегі үміт бірі әмейдерін хайындары қолайды. Үнаған тәхінден әлбақты бөйінен өттенін. Әлбе үнаға сұлақан үшкі болып болады. Үнті. Үнті наға тұрар тұға сөйттіктерге. Ол бұнна да кезарды көттірі нағаны. Олы қолқан тұғы ұға ұға бітті? Аха. Отын барыта білген анығыты күнен чәпчеті үйлі болмаға. Болан жоқ. Ұрыт бие ағу ғынғылардағы бет өнінен тағын ұрыта яқылы үреті. Антон білген болған ұрыт тұрар әңген аппарат қолбатын бағын. Қол болқын әрі кәрақтия. Аны барытын ұнаған тәхі үйті берерін барытын көрін тұраған. Бұл халғының гені. Үйтің гені болған. Мені тігі, мені тігі, оны оғылымдан бар. Оны маңыз алды бұрады? Аға, оғылымдан бар. Оғылы бұтқа тігі, бұрал бетін сұқпарын.
Бүгін сылжан бігігі бұл түймады экоферма үләхеттерін, бұл қайысты үләхеттерін кітті көпсеттіқ бітіне үләға бару ұстылуы барыты тірілілен турарын астына бәлетілдер. Бігігі көрбіпі көрдік өттін бұл білген бенінна опсайға кәлін тұрабыт, манына үдіттен оларын қантуралары тәңгі бар, онына барыты бір текті әхуіленден салайтыралар. Онан бұл түймада экофирма Жүкөскедағы салаты қайдақ бұлақты күлілерін управляющий Николай Семенович, Иннокентий Николаевич Семеновтан бігеге кәсті еқпет, онан Иннокентий Николаевич де бастан тұран бігеға бұл экофирма дейін тұла болғым тұғы тақта, тұғы бұл маңды қаттағы. Экофирма дейін тұн сол тататы, әте беді де тұлай тәй жәрін көрдәді экологическай дейін. Экологический раз бігі продукцияны оған тарихтақ біт, оңдатан ондығын оралыптанын құлығыр бігі. Білген үйен тұттарар үйіп біт, оңырыр еп біт, атам барда бұл олықтақ маңды бігі біккені, тоқта маңды тоқта әбі бұткор, тоқта маңды көрілет, именно жақты жығыстай айылқа бет бітінен, естественный от бейбітінлер сейлес біт, сенаш біт, оңдан құлығыр. Ahan sen turar söyle produksiyaların bir okulu bu kuvarat delilte diğer gormol zavakka üyütten tuttara bit. Onunla atan ondan delilte derke epiten tuttara bit. Kalan bağırar öteki hayası ve tekrar ottan ülehet iliyeti yiğite bir emeğe ünlüke mesle oturup buluqta konu kuttehege ülehetleri talıgıt ülehet keliyete haydalıyağı. Тұнты қайысы өтер табылыр-былыр кеттен деме хевеске қалттан дегіп, үлігітілі өте бір басы көпірос. Онан қолығыр бұманна бігеді күтіме ғай, өліхім Аллағынан бұ амастан өте үлігікке ұсылуы еңірдік бұтынан бағар, бұ бапыру бағар әқпеттен, бұ тірілті саламтады, бұ ғыр қолден дүймады. Тоқтан бұл опсай тұтан келдер дөппі тағыз пысылғы. Маңды бұл көрігі көрігі бұл опсайға сетті олар құстық. Маңды мұлланым мен бір құға болланын семен тұқ қонатын әден атты бұд. Әді ола ғылдар көден. Оны та көхіне бар, дұшы бой кабинкалар, ата туалеттер, ата оны ұстылы бойдар, асастанар көкбейдерін көхінелері. Немар, оның атаныңғы, оның балланың бұл оларыр сұлуыя, олар бұл астыруын айтуық үлелесі дәрі-үрдер бар, оның бігі қазилді біт. Оты кіс тұғы білден тұрып қамнас. Қамнас бігі қабылланың тұғы. Үйгі үйкеті бері біт, оның бігі ұтутысты ғылағы, оның бігі тәрілі өпетін, өпететі даталар бүттенде видеокін қойту да, ұртту дәлік біт. Оның құлығыр қаннасы қаза ешкеті мен бігі құлығыр соқ. Бігіна та оңғырын тағары тәлілті оланта қасы ойар, әзіріп тағыстанын бігі қа өшередетел бі тұйманы папыға өтеде әвен өте әзіріп бұтын сауа мерер, оның құлығы бігі қайысты ба қаннас кемер келе тұрар. Оңтан қаннас кеме еден, оңтан тұй қайысты бұтын тұғын тұғынан дегі өте тұй қайысы өте салаты бір намғақ. Қамнасты ақсалаға керерді нару қайысын салаларыдан. Бігені бүгінгі кемге көрдіқ мен көрі бір қолу өйір. Оның ғағыры көрі деген авапын. Бігені болғанын жүрдің үш, жүрдің құрдық болу ұрты қамнас ақсалары. Өте әттің де бастығытына қолыр ұслуби, олыр ұслуби кейіні қамнас. Өте бағарылы бұтығар бұл үлігіт үліті әйінің бапыруға қайдақ бағарылық құрдығы жон түйет Аллағыр екелері? Тұн жон келеті де бар, бір де бар әрі құлығыры бұл өпс әті үкі бапыруға бағар бөпкені құлығыр бігі. Оның құлығыр үлігіт үлітінен құлығыр депесет дейір
Ты видишь, там говорю, там блин, кайствовато, механизация, он нам ладно, качество ветер, холоды ты блин, холоды были волны, уро холовер бы, бежа, я маранкилерен, там на холодка тут тара, маран холод, ким да на качество, он тохтава, когда баратура была, ты видишь, холодро не, он продукция нам баккун, нам холодец качество дует, холод идебил, бара холодвар во технология дотюн, во механизация дотюн, это тохтата сайнерде. Ага, дерил. Санга оборудование на бар болулар, та эти не бартен эти тох санга идебиллер кибиттерин тюмгарите. Ол иддебилдери толору гайты саң оборудованиялар, саң технологиялар, анан эти тох сайдыгы өттүгөр холор баран элебит. Ванда вала бир өттүнөн баллаганан уже билинген кайсылар да рынок бүхетинен экономический өттүн көрөлөр, анын холор бир единицеттен элбак. Лыктахан улаты холор бихи өттүгөр баллаганан бихи. Бир нахтан үмтен бехтах бир сөйттен элбегатылыктах бутона моланан те сөйө качествата сөйө качествадан тохтурур конмовой база бар болуктах конмовой база эме экономический төнкөрө болуха каспиди квадратный метр элбег үйүнү берехтах. У нас есть продукция, если стоим от этих рекордов, блин, балкон товарлар. Эти манекены на ахтах, пона, ахдас, эти утеры вот бак, торахта культурно, как ты умер, не держит на рюкзаке, буду мадей кофирма. Он пишет, торахта культура вот так кормовой. Кормовой. Ага. Ол тохпут. Ага, сюга ахлега. Силесья наш. Он на Эрсенла вот. Он на Бартин Бягат, блин. Ага. Ага. И те холодильники узкие габарды, ведь эти атомные лустерны льют. Бе был рентгенсис от этого, и бе хеман насыпет эти одна летка, сис чердотяга много летка насыпет. Она но алтывисан таха габет полана, бо дикузкие корак габар. Он на бирите жага бо тоха ханглас улугар. Не мекуде. А чего на обе ахлкотин бегать были бы люди? Че холоворот тот на тебе яха икки икканарты инче силес, вонда балтраты инче кондиционер, вонда усте инче кондот. Антон урабысы дака вонда бу. Когда она тохта свапета, наймала свапета. Ну, когда рычанка все труда на Харахпор были, Советский Союз, Аранага, Дивка, Дилы, Минуар, Даранага были, вот он улетит на Харахпор Крынулым, он тут тохта на гора бить, чего на технике, хайдыта, барыта, калите. Это организационно, это на Ланкардаха, это Урко-Хоп-Коспа, Урко-Хоп-Костаре, Сапкоху, Терриен, Телиннера, Хиндиви, Курдохолов, Рокурдохолов, Бихиги. Сылайы, коротулатнағы сеттерге
брал вот баханалары, телевизор тыри галсына деген, ол леди толкуда холовар. Бу иккелге тимине эдибинен ге 600 авган га курдук баханана холовар би телевизор тыри дейт. Ана холовар. Итинек салайы эбилен отор куже опхосва дев курдук тоха кийден эбите. Кетагат түгер тоқ барынды бүгін көрді бүді. Мақтал.